Nazywam się Patrycja Pankiewicz i jestem stylistką. Znajdujemy się w moim mieszkaniu, które jest moją oazą, miejscem, do którego wracam po pracy. Przestrzeń salonowo-kuchenna była dosyć dużym wyzwaniem do zaprojektowania ze względu na swój kształt. Na samym środku znajduje się kanapa, która dzięki temu, że jest odwrócona plecami do kuchni, niejako wydziela strefę salonową. Meble wykonane przez stolarza, cała zabudowa, która znajduje się pod telewizorem i na ścianie, nawiązuje oczywiście kolorystyką do całego mieszkania. Jest to głównie drewno połączone z bielą i jednym małym elementem przełamującym całość, czyli czarnym. Znajdują się dwa meble zaprojektowane przeze mnie i Patrycję wspólnie. Jest to drewniany wieszak na ścianie oraz drewniana półkotoaletka, na której Patrycja zostawia wszystkie swoje ważne rzeczy, kiedy wejdzie do domu. O ile całe moje mieszkanie jest bardzo otwarte na przyjaciół, na rodzinę, na znajomych, którzy do mnie spontanicznie wpadają, o tyle sypialnia miała od początku być miejscem tylko dla mnie. Najważniejszym elementem sypialni jest oczywiście wielkie, tapicerowane łóżko. Znajduje się ono w centrum pokoju, zostało niejako wsunięte we wnękę. Cała wnęka została wykończona naturalną tapetą wykonaną z trzciny i papieru. W całym mieszkaniu podłoga jest wykonana z bielonego drewna, jednak w przestrzeni sypialni zrezygnowaliśmy z tego. Kładziną podłogową w sypialni jest wykładzina dywanowa, która dodatkowo została położona na bardzo miękkiej piance, dzięki czemu chodzi się tutaj jak po chmurce. Moja łazienka jest zarówno minimalistyczna, ale posiada trochę awangardy. Natomiast jest też ten element związany z naturą. Mam drewnianą, piękną półkę pod umywalką oraz kwiaty, którym wbrew pozorom udaje się przeżyć. Jest dużo zieleni, są elementy ratanowe, naturalne, na których bardzo mi zależało. Jest odrobina Australii w postaci różnego rodzaju boho elementów. Więc tak, jest to efekt, o którym marzyłam. Życie codzienne w zgodzie z naturą i ekologią nie jest trudne. Jak widać na przykładzie tego mieszkania, to są czasem drobne kroczki, nie trzeba wywracać swojego życia do góry nogami. Po prostu trzeba świadomie podejść do tematu projektowania, tak abyśmy małymi kroczkami wszyscy razem dążyli do tego, aby nasza planeta była zdrowszym miejscem. To nie jest trudne. Jesteśmy w zapisie. Kuchnia jest takim nieoczywistym miejscem skupiania ludzi. Nie, jeszcze Fajnie, raz. fajnie. Nie skupiania ludzi, tylko że przychodzą ziomki i siedzimy i pijemy i gadamy i na blacie i to, o to mi chodzi. Jak to na blacie? Już ty dobrze wiesz co.